Hello guys, what's up guys? Welcome to my vlog, earnings vlog. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ako mag-adjust ng gulong guys, mag-wheel alignment guys, na mano-mano guys. Ito yung ginagawa ko guys. Nakita nyo yung kulay pink na lubid guys. Yan yung pang-align ko guys. Yan guys. Tinali ko sa likod guys, yung lubid. Tapos ilagay ko dito, inikot ko sa harap. Yan, dito. Dito din sa kabila. Yan, guys. Yan, kailangan nasa gitna yung lubid, guys. Sa gulong, gitna ng gulong. Para makuha mo yung alignment niya talaga. Sa likod din, guys. Yan, guys. Kaya dito ako nag-a-adjust sa may passenger side, guys. Sa may right side. Kasi mas madali dito. Kasi doon ka mag-align i-align mo muna yung gulong sa may driver side kasi mas ano doon guys, sa Bisaya guys, mas pabor doon guys, iikot yung manubila. Yan guys. Tapos may niluwagan ako na ano guys, tornilyo sa ilalim yung adjuster, yung tie rod end guys. Nariyahan ko yung nut niya guys. Yan guys. Tapos nalay na yung ano guys, yung sa may driver side guys. Kaya dito sa kabila sa right side guys na gulong, medyo malayo siya guys. May clearance na 1 inch. Kaya kailangan i-adjust siya. Oh, nakita niyo yan guys, yung clearance guys. So oh, yan. Kailangan maglapat yung lubid guys. Tapos pantay sa likod. Yan, makita mo yun na straight na yung kaya dito guys, oh, straight siya guys. Walang baluktot. Yan guys, hindi mo baluktot yung ganyan yan, kita nyo guys. Ganyan din gawin sa kabila guys. Steady lang dito sa ano guys, sa may left side. Kaya dito tayo magpunteriya guys sa passenger side. Dahil dito tayo mag-adjust. Ikot lang tayo guys. Kung hanggang maglapat yung lubid guys. Na mapantay siya guys. Yan lang ginagawa ko guys. Kasi mahal ang magpa-wheel alignment guys. Ah, yan guys. Ikot-ikot ka lang guys. Yan. Hanggang maglapat yung ano guys, yung gulong. Tapos huwag kalimutan maghigpit guys pag okay na yung adjustment niya guys. Yan, tapos ipainal mo sa kabila guys. Tingnan mo kung di ba gumalaw sa kabila. Tapos pag sa tingin mo okay na guys. Yan, okay na yan guys. Higpit lang. Tapos road test.